Funky D, Funky D, everybody. Welcome back to Funky D, Funky D News Time. Ladies and gentlemen, another Nigerian arrested for drug trafficking in Saudi Arabia again. Shey you get? After una don hear say, everybody don hear say they kill one lady not quite long ago. And I don warn una. Funky D don warn una say make una take am easy. They say this Nigerian person wey they arrest, say na one airport wey they call Jeddah Airport, Saudi Arabia. The guy, they catch this guy for smuggling about 1.133, 38 gram of cocaine. You get? So as una no hear word, the only thing wey I go tell una be say anything wey you see, you wey dey smuggle drug, drug na very dangerous, the most dangerous business ever. Make una comot una hand. Make una comot una hand. And una know say this drug of a thing in that Saudi Arabia, when dem catch you, na killing. Dem say 20 Nigerian people, dem dey on death row now. Presently, as we dey talk, they don kill already eight people in Saudi Arabia. E get one video wey I make last time wey I tell una say make una take this life easy. If you no sell drug, you no go live life. Na only drug be the business wey you fit do for in this world. Why e come be say Nigerian people dem dey like bad, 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 bad things? Bad, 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 bad business na im dem dey put hand. Na only drug. Now when dem don catch this one again, e go be killing because dem say when Nigerian government go, according to them o, una know say Buhari no dey care. When Nigerian government send message to Saudi Arabia people, say why dem dey kill Nigerian people without proper investigation. The answer wey Saudi Arabia give them be say their law na their law and nobody go fit change their law. So dem don tell you, if you carry cocaine, dem catch you, na death be that. This one, nothing wey dey stop am. Na their law be that. Dem don tell Buhari and his government say their law na their law. According to them, na the thing wey that woman wey be say dey work for Buhari dey talk. That woman wey dey work for APC and dey work for Buhari government. The woman na senior special assistant to the president on diaspora, Mrs. Abike Dabiri Arewa. Na him be the woman name. Na she dey speak. Na she dey talk say men, him don warn una, Funky D don warn una. Because even if say government no send you message, you suppose to find something else instead of smuggling drug to another country. You know say country, even una know, even una, if dem tell una how many Nigerian people wey dem dey die in Thailand every year, you no go believe am because of this same drug matter. This same drug matter, Thailand, Malaysia, dem no dey use am play. Thailand people go tell you say you wan be like their king. Dem no dey use am play. Once dem catch you, even if say na small thing dem catch you with, na death. Malaysia, the same thing. Indonesia, the same thing. So I wonder when somebody go just hear all this thing, when you know say Saudi Arabia na killing dem dey kill, you go still gather that your dirty mind, go still dey carry the same thing. Which kind money you dey look for? Which kind life you dey look for wey be say you dey go carry drug in another man's country when you know say when dem catch you na death be that? Na im be say na you go kill yourself. So make you wey dey do drug, wherever you dey, whether you dey anywhere where you dey, whether na America you dey o, even we hear now say again one Cameroonian guy, dem say if you see the bag of cocaine wey dem catch with this guy in America, the guy, dem say e get hotel in Toronto, the man get club in Toronto, one of the biggest club in Toronto. So I no know wetin carry this man go America, go carry drug wey be say now as dem catch am, That one na life sentence, e no dey come out again. Young man wey be say e don build im life, get things in Africa, everywhere. No wonder Fon Kidi come say no wonder when im wealth come plenty, e just be like where all this our, because una know say the politicians dem, Buhari dem, dem dey call people wey no get job because dem no create job for people. Dem dey call dem lazy youth. Fon Kidi say na Buhari and his government, APC government, the whole governors, the whole ministers, the whole wherever, call, mention their name, all of them, na them be the lazy youth of Nigeria, because na money wey belong to Nigerian people, na him dem dey thief. So na them be the lazy youth. Starting from Buhari and the whole governors, the whole ministers. I repeat again, the whole senators, all of them. Na them be the lazy people wey Nigerian people get. Na them be the lazy people. Now, this Cameroonian guy, dem catch am, dem say this man carry plenty thing inside his car. And you wey dey follow person wey dey carry that thing dey waka up and down, Fon Kidi say stop to dey follow that person wey dey carry drug. Because the day when dem go catch you and am for inside your car, inside im car or inside your car, and then carry that thing, the man go say na you and am do am. Na you get am. The man sef, because una know say all these wey be drug dealers, dem no be better people. If you have any friend wey be say e dey sell drug, stay away from that person. Give that person 100 miles away. Just no dey call that person, because anytime when dem go catch that person, the man go say na you get the drug. Shey you get? So the story wey we wan talk today now about na the story of a President Bola Tinubu or President El-Rufai or President Amaechi or President, what they call this one, Oshiomhole. When they get somebody wey be like Bola Tinubu, wey don carry bullion van, two bullion van, somebody go just wake up again, come still go vote this thief. Or somebody like Amaechi, wey be say na killer, somebody go go vote am. Or somebody like Oshiomhole, wey be say na thief and na killer, somebody go go vote am. Or somebody like El-Rufai, wey be say El-Rufai na thief and na killer. Even the money wey El-Rufai owe, wey e thief, wey e put for America, El-Rufai no fit go America. Whether na El-Rufai, whether na El-Rufai, Fon Kidi no wan know. So I say we wonder how we go get, like, for example, somebody like President Bola Tinubu 2023, because we don hear wetin dey happen now. Ladies and gentlemen, dem say big problem dey in APC among these people wey Fon Kidi mention their names. Amaechi is there, Oshiomhole is there, El-Rufai is there. This man, what do they call him? Bola Tinubu is there. Dem say dem dey fight better fight within them. And Fon Kidi don predict all this kind fight. Dem never begin fight. Dem go fight sotey dem go fight blood within themselves. Shey you get? Now, Amaechi and his group with El-Rufai, with some group of men in APC, dem say the time don reach when dem wan take pursue Oshiomhole and Bola Tinubu. Say na Oshiomhole and Bola Tinubu make dem lost in many places where dem lost election. Say because even Okorocha don talk am. Say because Oshiomhole dey impose something on them. Im dey impose wetin dem no understand. Im with Bola Tinubu, because dem say all of these people now, when I call their name, dem dey struggle to become Nigerian president in 2023. That is, everybody get their dream. Like somebody like El-Rufai now, im dey dream say e fit be. Amaechi fit dey dream say im fit be, but Amaechi and El-Rufai and so many of them, dem dey the same group. Dey fight against these two people. Say dem want Bola Tinubu out of the party, and dem want Oshiomhole demoted. In fact, both of them demoted, because na dem come spoil APC sick political party. Na so El-Rufai dem dey talk, but in one side, dem Bola Tinubu and Oshiomhole say no, na dem be the chair of the party. Say nothing dey happen. Na dem dey bring out the Senate president, na dem dey bring out the deputy Senate president, na dem dey bring out anything wey dem wan bring out. So the other people wey Amaechi and El-Rufai group, dem come dey talk say, man, no way, this thing, dem no wan make this thing happen to their face. Dem wan disorganize everything. At the end of the day, ladies and gentlemen, una go see say APC dem go dey seriously divided. Then in 2023, that time all their wings don break, and na the thing wey Funky D dey pray for. But Funky D no dey pray say if their wings break, PDP go come enter. No, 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 no. PDP and APC, dem be the same thing. We want a fresh political party to emerge in that country. We want APC and PDP out as a political party in that country completely. But because of their wuru-wuru and mago-mago and their killing and their dubious acts, they will not allow Nigerian people to rest. That's why Funky D say, if Nigerian people una no stand up, serious standing up, no be joke, because una know say politics no be something wey go just carry power give you like that. No. No, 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 no. So if una no stand up like men, forget that 2023, APC and PDP, they will continue to dominate the country without nobody opposing them. Shey you get? So the thing wey Funky D dey always call for, because e get some people wey dey tell me say, Funky D, you dey Canada, make you come down. If Funky D come down, Funky D no come down, if una wan do something, una go fit do am. No be only me. Funky D na one person alone. Shey you get? Funky D na just one person. The only thing wey I dey fit do here na to represent and to speak for people wey no sabi speak. Na im be my own. Then una wey sabi stand up there, wey dey there, una go stand up. Because una get backbone wey dey speak for una, wey dey represent una to dey speak against these evil political parties wey be APC and PDP. My own na to speak, and by speaking, I have already stood up for the match. I have already stood up for the game. I have already stood up dey fight my fight with this my platform. Na im make Funky D dey here. I dey represent everybody. People wey be say dem no sabi speak. People wey be say dem no fit speak. People wey be say dem dey fear to speak to power, truth to power. So I dey represent all of una here. We are all one. Make we dey gather hand together, dey fight the fight, because you know when people dey fight war, e dey different. People dey do different, dem get their different different duties. Like Funky D duty now na to speak for una wey no sabi speak. Shey you get? So wetin Funky D dey talk today now be say I dey advise everybody. I no say make you go carry gun or cutlass o. I no say make you go carry bullet or carry anything o. I no say make you go dey shoot people. Funky D dey against that, ladies and gentlemen. I have to be clear. Shey you get? But the only thing wey I talk be say if na protest alone, protest can solve the problem. All this problem wey we dey see, protest can solve it. Only protest. You go march, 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 march. 6 months, people dey march. Shops lock, schools close, everything close. Ladies and gentlemen, before that 6 months, you go see say level go change. Because all those politicians dem, dem get where dem dey buy food, their children dem dey go school. Everywhere locked up. Even Aso Rock locked up. You go see say level go change. No be only fight dem dey take dey solve all this problem. When you see say people dey think say na fight to go fight to go fight. No, not to go fight. Protest can change things. Buhari go run comot Aso Rock. I dey tell you, ladies and gentlemen, if you march 6 months, dey go Aso Rock in millions, 3, 4 million alone out of 200 million people or 180 million people, or let's say 5 million every day una dey march go Aso Rock. Funky D say everywhere, Abuja sef go close. People wey dey live for Abuja, dem go run comot. Jubril go disappear, go back to Khartoum. If you no know that, you have to know that now. No be everything, no be about fight. Everything no be about gun. Everything no be about taking up arms. No, no, no. You march peacefully. Then you see say even APC, the whole APC members, how many dem dey in that country? All of them go disappear. You see, 5 million men, ladies and gentlemen, no be 5,000 o, millions. You see say level go change. Constitution, dem go rewrite am. New political party, dem go emerge, dem go come out. Here you get. So everything no be about fight. I no dey preach fight in my platform. I dey preach peace. All of us na Nigerian people. We need to get together. We need to stop fighting each other. To make sure say this kind of government wey we get in our country, we make sure say we uproot dem comot so that new party go enter, new president go enter. Because if we start planning the thing now, from now to 2023, we go know where we dey. You get? We go know where we dey. But if you say, "Oh, make you wait till 2023," 2023 go come and go. APC person, like somebody like sick Bola Tinubu fit enter. Or somebody like Oshiomhole fit come say na him be president of the country. Or somebody like El-Rufai wey be killer go say na him be president of the country. So all these people, when I dey mention their name, including Amaechi, dem say all of them, dem dey fight in APC. APC is about to tear into pieces. And our prayer be that make APC and PDP, make e just dey tear dey go. Make dem just dey tear dey go. Dem dey tear, dem go dey tear like tear rubber. We no send them message. We no want them. We no want Atiku Abubakar. Atiku Abubakar don finish our money. We no want President Buhari. President Buhari don kill everybody. Come thief our money join. We no want somebody like Amaechi. Amaechi na the man wey be say the whole evil wey dey happen in Rivers State, na him dem say na him dey cause am. Including that Wike wey dey there, no be better person. All of them, na our money dem dey thief, dey take dey survive. That is why Funky D say, all of una, when I call una name, when I say una get money, na Nigerian money una carry, na our money una carry. Na una with President Buhari alias Jubri Al Sudani. Na una be the lazy people wey dey that Nigeria. Starting from Buhari, wey dey call people, abi Jubri, wey dey call people lazy youth. Person wey be say dem import am come from Sudan, wey no know anything, any history, even people wey dey work with am, even that Abba Kyari, wey be his chief of staff, he no know him name, he no know anybody name. So that one just come from Sudan, just dey sit down in Aso Rock, and Nigerian people, una still dey look at these people. So na dem be the lazy people of Nigeria, because dem no be youths again. That's why dem say na dem be the lazy people wey dey that Nigeria. If you create job, everybody will be going to his working places without even looking your face, without even sending you message. But you no gree give job to youth, to Nigerian youth. Now, na you come come out, come get that guts to dey talk say Nigerian people, dem be lazy youth. Nigerian youth, dem be lazy youth. Funky D say, una wey dey thief our money, because that una money wey una get, no be una salary. The money wey una dey thief, no be una money. So na una dey cause laziness in that country, and na una be the lazy people wey dey that country. Na this message I wan send Jubri today. Say na him be the lazy man of that country, and all dem Amaechi dem, all dem Tinubu wey carry bullion van, na una be the lazy people wey dey that country, because una dey rob us blindly, una dey thief our money without mercy. We no send una message, na una. Funky D say na una, Bola Tinubu, Atiku Abubakar, Jubri, El-Rufai, Mamman Daura, Abba Kyari, Amaechi, Okorocha, Tinubu, Oshiomhole, all of una wey dey rule that country, na una be the lazy people wey dey that country. Funky D. Funky D. You can imagine where somebody like Tinubu now go come and say na him be president, or somebody like Oshiomhole. Nigeria don finish now. Na that time I go come out, I go denounce my Nigeria completely. Life. Even before that time, I must to deny that country wey they call. I must to denounce that country wey they call Niger, because it's not a place. According to Putin, Vladimir Putin say Nigeria na graveyard. Donald Trump don talk say Nigeria na wetin? Na toilet. Shithole. Ihe a na-akpọ ya bụ okporo nshi, shit hole, shit hole. Na him Donald Trump call that country. Funky D. Funky D. So, ladies and gentlemen, that's why yesterday I don tell una say we need somebody like Donald Trump wey go come flush all these people, flush them, enter inside toilet. All these our people wey dey call una president and una governor and una ministers and all those nonsense name wey una dey give them for there. Funky D, Funky D. I say make una no forget to dey subscribe. Make una no forget to dey share my videos. Make una dey subscribe, scatter, dey share this video, my videos dem. Dey share and give people. Share and give all these people wey I call their name, make dem know say na dem be the lazy youth of Nigeria. We no send them message. And make una no forget to dey write, to dey comment on my comment section. Make una share the video, scatter, give una family, friends, and others. And make una no forget to dey press that bell sign. Funky D, Funky D1 of Canada. Thank you, everybody. Bye.